Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уарзон дӕсныйад бынат райсын нӕ паддзахадон университеты бындурыл баконд ӕрцыд актерон факультет. Зындгонд адӕмы цӕсгӕмттӕ нӕ горӕты бӕстыхӕйтты къултыл, нӕ курдиатджын фӕсивӕд архайд. Ӕрвылазон вакцинаци цахӕм низтӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын хӕдзарон фосы. Ног бӕлвырдгӕнӕнтӕ резонансон уголовон хъуыддаджы фӕдыл нӕ республикӕйы генералон прокуратурӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй басгӕрстытӕ уадзыны фӕлгӕтты фӕдагурӕн управленийы ӕрдыгӕй байгом ноджыдӕр ӕртӕ уголовон хъуыддаджы. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Не хсӕнадмӕ стыр резонанс цы фыдракӕнд сывзӕрын кодта, уыцы уголовон хъуыддаджы фӕдыл ног бӕлвырдгӕнӕнтӕ абон фехъусын кодта нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕ. Баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг фыдракӕнды ӕууӕлты фӕстиуӕгӕн, ома куысты бартӕ фӕуӕлдӕр кӕнгӕйӕ адӕймаджы уӕззау цӕфтӕ фӕкӕнын, кӕцытӕ систы адӕймаджы амӕлӕты аххосаг. Следственным управлением Генеральной прокуратуры было возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного пунктом В части 3 статьи 286 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть превышение должностных полномочий с причинением тяжких последствий, то есть повлекшие смерть по неосторожности. Джабиева Инала Сергеевича. По подозрению в совершении указанного преступления 29 августа 2020 года задержаны сотрудники оперативных служб криминальной милиции МВД Республики Южная Осетия. Значит, задержаны Козонов, Багаев, Джиоев, Сланов, Хугаев, Гогичаев, Нанев и Таптаев. 8 сотрудников. Значит, подозреваемому Козонову 5 числа и подозреваемым Гогичаеву и Таптаеву 5 сентября 2020 года были избраны меры пресечения заключения под стражу. Подозреваемым Багаеву, Джиоеву и Наневу 6 числа были избраны меры пресечения заключения под стражу. Подозреваемым Сланову, Хугаеву были избраны меры пресечения заключения под стражу уже 7 числа. Уымӕй размӕ горӕты тӕрхондон ацы хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ чи уыд, уыдонӕн рахаста тӕрхон сӕ ӕрцахсыны тыххӕй, фӕлӕ уыдонӕн сӕ адвокаттӕ хъаст балӕвӕрдтой нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр тӕрхондонмӕ, кӕцыйы уый ныууагъта ӕнӕаивгӕ. По данному уголовному делу была назначена судебно-медицинская экспертиза по установлению причины смерти Джабиева Инала Сергеевича. В рамках указанной экспертизы по письменным рекомендациям экспертов были назначены еще два сопутствующие экспертизы. Это судебно-гистологическая, судебно-гистологохимическая, то есть и химико-токсикологические экспертизы, производство которых поручено экспертным учреждениям на территории Российской Федерации, так как в условиях нашей лаборатории в Республике Южная Осетия такие исследования не проводятся. Также в рамках указанных уголовных дел назначена судебно-медицинская экспертиза по установлению тяжести телесных повреждений, причиненных Цховребову и Кулумбегову. Значит, Генеральная прокуратура также сообщает, что по мере поступления результатов этих экспертиз квалификация преступлений будет изменяться в сторону отягчения в случае обнаружения у потерпевших признаков причинения им тяжкого вреда здоровью. Ацы уголовон хъуыддаджы фӕдыл басгӕрстытӕ уадзыны фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управлени байгом кодта ноджыдӕр ӕртӕ уголовон хъуыддаджы. Следственным управлением Генеральной прокуратуры возбуждено еще 3 уголовных дела. Уголовное дело возбуждено 3 сентября 2020 года по признакам превышения должностных полномочий с применением насилия и с применением специальных средств по факту применения насилия сотрудниками криминальной милиции МВД Республики Южная Осетия в отношении Цховребова Николая Борисовича. Второе уголовное дело также возбуждено 3 сентября 2020 года по признакам превышения должностных полномочий с применением насилия и с применением специальных средств наручников по факту применения насилия сотрудниками криминальной милиции МВД Республики Южная Осетия в отношении Кулумбегова Герсана Борисовича. Значит, возбуждено еще одно уголовное дело 5 сентября 2020 года по признакам преступления, предусмотренного частью 4 статьи 111 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, повлекшее за собой по неосторожности смерть человека. В данном случае это смерть Джабиева Инала Сергеевича. В Следственное управление Генеральной прокуратуры также поступают ходатайства от адвокатов, в данном случае от адвоката Санакоевой, в интересах обвиняемого Таттаева о его непричастности к совершению данного преступления, которое находится в настоящий момент в стадии рассмотрения, и о результатах будет сообщено дополнительно средствам массовой информации, а в установлении законом сроки, в установленной законом форме будет сообщено адвокату и подзащитному. Генералон прокуратурӕ хъусын кӕны, экспертизӕйы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыдракӕндты квалификаци ивд кӕй цӕудзӕн. Бязарты Стелла, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев ӕмӕ йын уый тыххӕй раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли. Цытджын Дмитрий Анатолийы фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырдыл 55 азы сыххӕсты цытӕн. Нӕ адӕмӕн сӕ хъуыдыйы баззад 2000 азы августы мӕйы Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы архайд. Республикӕ Хуссар Ирыстоны банымайыны фӕдыл ды дӕ къух цы барамындыл бафыстай, уый нӕ адӕмӕн ссис хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг ӕмӕ бындур ӕрӕвӕрдта республикӕйы царды ног дугӕн. Ноджыдӕр дын зӕгъын стыр бузныг, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн хорзӕй цы сарӕзтай, уый тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Азы кӕронмӕ вакцинацигонд хъуамӕ ӕрцӕуой республикӕйы хӕдзарон фос. Профилактикон мадзӕлттӕ уадзыны фӕлгӕтты стӕй ӕрранизӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн фосӕн арӕзт цӕуынц прививкӕтӕ, афтӕ ма дезинфекци цӕуынц фосдарӕн бынӕттӕ дӕр. Ветеринарон дохтырты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы уагъд цӕуы ставдкъах фосӕн ӕрра-низ цыбыраг уайӕгой ӕмӕ фаднизы ныхмӕ вакцинаци. Цалдӕр мӕйы прививкӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты сӕдӕгай хӕдзарон фосӕн ӕмӕ уагъд цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Хъӕуы хӕдзарады министрады ветеринари ӕмӕ фосдарды управленийы сӕргълӕууӕг Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинаци ауадзд ӕрцӕуы паддзахады хардзӕй ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй. Различные вакцинация, ящур, сибирка, МКР, классический чума свиней. В основном тесты общие, которые для человека и животных, уыдон обязательные тесты. Уыдон алчидӕр хъуамӕ араза. План нӕм ис, мӕ план нӕм расписание, кӕд хъӕуы аразын. Уымӕй уӕлдай ма ветеринарон дохтыртӕ сгарынц фосы рӕуджыты низ, бруцеллез ӕмӕ ӕндӕр низтӕ рынчын сты ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Анализтӕ цӕттӕ кӕнынц Югосельхознадзоры лабораторийы ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд та сӕ арвитынц Уӕрӕсемӕ. Забор крови и молоко мы сразу исследуем в нашей лаборатории. Ин уже исслед куы вӕййы, ӕрвитинаг не вӕййы махмӕ аразын анализтӕ, в основном вӕййынц материалтӕ, уыдон та уже ӕрвитӕм или Изӕджыхъӕу, или Кабардамӕ. Хъӕуы хӕдзарады министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы профилактикон мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Это у нас обязательные вакцины, такие, как и в России. От этого ну, не надо отказываться. Дезинфекция аразӕм сӕ личный подсобный хозяйствотӕ, крестьянско-фермерский хозяйствотӕ. Ветеринарон профилактикӕ рӕстӕмӕ афоныл уагъд куы рцӕуа, уӕд уӕндавы низ нӕ фӕзындыл, стӕй экономи рцӕуынц ӕхцайы стыр фӕрӕзтӕ. Хъӕуы хӕдзарады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ азы кӕронмӕ вакцинацигонд ӕрцӕудзӕн республикӕйы цӕрджыты ставдкъах фос. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Бынаты актеры професси райсын. Нӕ паддзахадон университеты бындурыл баконд ӕрцыд актерон факультет ӕмӕ ныр нӕ фӕсивӕдӕн фадат фӕзынд драмон театры актерон сконд баххӕст кӕнынӕн. Фидӕны артисттӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕ. Бирӕ азты Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕй актер суӕвынмӕ чи бӕллыд, уыдонӕн фадат фӕзынд республикӕйӕн ӕддӕмӕ нӕ ацӕугӕйӕ сӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн. Ацы аз Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты байгом актерты дӕсныйады факультет. Ныр 19 ӕвзонг адӕймагӕн фадат ис ацы дӕсныйадыл сахуыр кӕнын ӕмӕ 4 азы фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн паддзахадон драмон театры труппа баххӕст кӕнын. Факультет ӕнӕмӕнгхъӕуӕг факультет у, уымӕн ӕмӕ куыд нӕм, афтӕмӕй театры рӕзгӕ фӕлтӕр нӕй ӕмӕ нӕ хъӕуы ног цӕсгӕмттӕ, ног кадртӕ. Еумӕ гӕсгӕ театры къухдариуӕггӕнджытӕ бацархайдтой, цӕмӕй ацы факультет конд ӕрцыдаид актерон дӕсныйады факультет. Ацы аз иу ацы аз иу аз йеддӕмӕ нӕ уыдзӕнис ацы факультет ӕмӕ йӕм ацы аз райстам 19 студенты. Уыдон сты ӕвзӕгъд фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд. Нӕуӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурыл актеры дӕсныйады факультет бакӕнынӕн рагӕй фӕнд цыдис. Ацы хъӕппӕрис рацыд театры режиссертӕ ӕмӕ актертӕн сӕхицӕй. Фӕлӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ сӕххӕст кӕнын къухы не фтыд. Ныр нӕ фӕсивӕдӕн фадат фӕцис актеры дӕсныйад сахуыр кӕнын ӕмӕ театры актерты сконд баххӕст кӕнын. Сценӕйыл ахуыртӕ сын уагъд цӕуынц Станиславскийы системӕмӕ гӕсгӕ. Это целая программа, ее даже не мы готовили. По этой программе учатся все театральные вузы России и даже за рубежом многие. Это основополагающая этой программы, это система Константина Сергеевича Станиславского, величайшего реформатора театра, актера, режиссера и так далее. Фидӕны актертӕн ахуыртӕ уагъд нӕ цӕуынц, студенттӕн куыд вӕййы, ахӕм режимы. Боны фыццаг ӕмбисы уыдон университеты бӕстыхайы ахуыр кӕнынц иумиаг ахуырадон дисциплинӕтӕ. Сихорӕй фӕстӕмӕ та драмон театры сӕрмагонд къуындӕг фӕдыздӕхӕны предметтӕ ӕмӕ сын уагъд цӕудзысты практикон ахуыртӕ дӕр. Уыдон сты сценӕйон дӕсныйад, сценӕйон ныхас, сценӕйыл змӕлын, вокал, хореографи ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Дисциплинӕтӕй алкӕцыдӕр у ӕнӕхъӕн зонад, кӕцыйы сахуыр кӕнын хъӕуы фидӕны актерты. Ацы хъуыддаджы та сын баххуыс кӕндзысты фӕлтӕрд ӕмӕ зынгонд актертӕ. Ӕввахс рӕстӕджы студенттӕн фадат уыдзӕн сӕ тыхтӕ актеры дӕсныйады бафӕлварын. Мы сейчас готовим очень масштабную постановку, посвященную столетию геноцида осетинского народа. И там очень много массовых сцен будет. И некоторые, может быть, не все, но некоторые актеры, студенты точно будут задействованы. Во-первых, это нужно. Во-вторых, мы сами заинтересованы, чтобы потихоньку, потихоньку студентов вводить в спектакли. Чтобы они чувствовали вкус театра, вкус сцены. И им будет это хорошо, и нам выгодно. То есть это такой симбиоз очень, очень нужный. Студенттӕй бирӕтӕ актер суӕвынмӕ бӕллыдысты чысылӕй фӕстӕмӕ. Кӕмӕндӕрты сӕ ис фӕлтӕрддзинад дӕр, кӕцыйы райстой ӕвзонг сценӕмӕкӕсджыты театры архайгӕйӕ. Фӕлӕ се ппӕт дӕр ныридӕгӕн дӕр сӕхи уынынц алыхуызон ролты. До того, как я сюда поступил, я учился в СУГУ, тоже на актера. Я вижу себя актером. Если не нашего театра, то в будущем я хочу, чтобы где-то в кино тоже сниматься. И мне очень легко удается здесь учиться. Я посещала кружок ТЮЗ, театр юного зрителя при Дворце детского творчества. Наш педагог был Мамиев Григорий Петрович. И в этот момент я решила, что хочу стать актрисой и дальше продолжить свой путь. Опираясь на мой возраст, я бы хотела сыграть Джульетту. Нырмӕ та ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ зонгӕ кӕнынц сӕ кӕрӕдзиимӕ. Ахуыры фыццаг ӕмбисы студенттӕй алкӕмӕн дӕр йӕ аивадон курдиат райхалын. Тыбылты Эльвира Багаты Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц райзӕрдӕйӕ. Нӕ курдиатджын фӕсивӕды рдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй фӕрӕсугъддӕр уа нӕ горӕты ӕддаг бакаст. Бӕстыхӕйтты къултыл сныв кӕнын зындгонд адӕмы. Уыдон ныртӕккӕ сӕ архайдӕй разӕнгард кӕнынц фӕсивӕды спортӕй архайынмӕ. Уыдон ма университеты спортзалы къултыл сарӕзтой зындгонд боксерты граффити. Джиоты Анна ӕмӕ Сиукъаты Зӕринӕ нӕ фӕсивӕдӕй сты фыццӕгтӕ, кӕцыты архайынц стрит-артӕй ӕмӕ хицӕн бӕстыхӕйттӕ систыл ныв кӕнынӕй. Ацы дыууӕ ӕвзонг адӕймаджы каст фесты Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон ӕмӕ сфӕнд кодтой аивады ахӕм хуызӕй архайын. Нывгӕнджытӕ сӕ фыццаг фӕлтӕрддзинад райстой Ногдзӕутты парчы зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Васойы граффити куы сныв кодтой, уӕд. Свою деятельность мы начали где-то месяц назад. Эта идея возникла у нас, пока мы учились в художественном училище именем Махарбега Туганова, который находится непосредственно в Цхинвале. Мы познакомились, я точнее познакомилась с Зариной, Щукаевой Зариной, и у нас возникла идея начать расписывать стены нашего города. Первая работа посвящена филологу Васо Абаеву, и она сделана в Пионерском парке. Думали и решили, почему бы не заняться чем-то полезным. И у нас давно было в планах расписывать стены, заниматься стрит-артом, и вот как раз возможность подвернулась. И Хӕдзары систыл нывтӕ скӕныны тыххӕй сӕм бахатынц хицӕн уагдӕттӕ ӕмӕ организацитӕ. Ацы бонты чызджытӕ кусынц нӕ паддзахадон университеты ӕмдзӕрӕндоны спортивон залы къултыл нывтӕ кӕныныл. Ам сӕйраджыдӕр архайынц боксӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ къултыл ис зындгонд боксерты граффити. Наша работа стала знаменитой, то есть ее закинули в соцсети, она была везде. И в один день нас попросил Плиев Сослан расписать стены в спортзале йогу. И эта идея нас привлекла. Зарина сделала эскиз, разработала эскиз Мухаммеда Али. И еще мы нарисовали Тайсона и также Жан-Клода Ван Дамма. Плиты Сослан у нӕ университеты ӕвзонг ахуыргӕнӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у нӕ алфӕмблай ӕмбӕлон атмосферӕ саразын, кӕцы ахъаз кӕндзӕн ӕнтыстытӕм тырнынмӕ ӕмӕ ацы залы чи архайы, уыдонӕн тыхтӕ дӕттынӕн. Роспись, да, этих стен вот, значит, пришла ко мне в голову исключительно после того, как я увидел работу девочек, они когда расписали Васо Абаева, то есть мне очень понравилось, я говорю, таких художников, я думаю, что пока у нас нету, которые расписывают, ну, такие большие картины. Вот. И сразу у меня такая вот с детства мечта, то есть вот у нас, когда я тренировался сам, еще был в школе, наверное, наш зал был расписан одним из известных художников, я не буду сейчас его называть, но он полностью расписал стены, и было очень круто. То есть там были мотивационные записи, мотивационные рисунки и так далее, и как бы ребята смотрели и тренировались еще усерднее. Так что вот я надеюсь, что вот эти мотивационные рисунки, которые у нас тоже есть, Мухаммед Али, Тайсон, Ван Дамм и так далее, они тоже стимулируют наших студентов заниматься. Ӕвзонг нывгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц райзӕрдӕйӕ ӕмӕ фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы стрит-артӕй профессионалон ӕгъдауӕй архайынмӕ ӕрӕвналын. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Малнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.